Mbalami wakwaNdlovu oqhamuka eNewcastle Osizweni. Uthando lwami Ndlovu, ubhuti wami omncane ongilamayo, ubena-21 years, naye uqhamuka futhi eNewcastle Osizweni. Uthando ubefunda eNelson Mandela University, ehlala khona eGateway Res under le management le. So ebeyade ehlala khona, wasuka wayohlala kwenye iRes. Ubekade-ke kukhona ukungazwani phakathi kwakhe ne-res manager, because i-res manager le ill-treat-a ibingabaphethe kahle abafundi, bibahlukumeza. So uThando bewumuntu obekade ekwi-SRC, ekwazi futhi ukuthi ezwe iy'khalazo zakhe nezabafundi zizwakala. Uthe uThando sesukile-ke lapho eGateway Res, esehlala kwenye iRes, abangani bakhe besele lapho eGateway, ubehambe yobavakashela, yabo, bebonana nje njengabangani. Kuthe bebonke ngomgqibelo ebusuku, kusho ukuthi ngesonto ekuseni, abangani bakhe laba, oyedwa wabo waba nokuxabana ne-security. uThando emile lapho ethule nje, wasesuke ehamba ebuyela la bekuhleli khona abanye abangani bakhe. Sesesukile sehambile i-security layo no-res manager base bephoqa umngani kaThando ukuthi akayobatshengisa la uThando ahlala khona, asehlala khona kule res enye asehlala kuyo. U-res manager lo kuthiwa uSidwell Ngakane, u-security uSiya Khumalo. Okay, bathe beyombheka iRes le besihlala kuyo abangamthola, baqhubeka bamfuna, bemfuna ey'tradini la bangamthola ngakhona. Bathe mase bemthola ehambela, i-security lidilike emotweni limshaye nge-18. Ilapho ekhiphe khona ithizakani ethi uzama ukuthusa i-security azokwazi ukubaleka kahle. Security nangempela labaleka, uSiya Khumalo loyo wabaleka. Uthe naye sizama ukubaleka aya la ezothola khona ukuphepha, ilapho-ke uSidwell Ngakane, u-res manager lo, emshayise ngemoto. So into-ke esenza ukuthi mina nomndeni wami sifikelele ey'nkundleni zokuxhumana sifuna usizo, ukuthi ngoba i-university ibithule ingasho lutho, ingakhiphi i-statement. U-res owner wase-Gateway ebekade ethule engasho lutho. Abangani baThando bebengafili safe, bengazizwa bephephile, bengakhoni futhi nabo ukuphumela obala, cause bebona ngathi lo Sidwell Ngakane noSiya Khumalo bababhekile, mhlawumbe bazobuya bazobabulala nabo. So ngafinyelela-ke ku-Twitter naku-Facebook, ngicela abantu ukuthi bangisize sithege i-university, sithege nabo bonke abantu abangasisiza ukuthi sikwazi ukuthi siwumndeni sithole i-closure, cause bekuthulakele nje ngathi kufintsha. Sengibhalile ku-Twitter, ngathega i-varsity, ngathega nabanye, uminister. I-university then felt i-pressure yokuthi ikhiphe i-statement, nakhona esithule futhi. Fundi-ke base-Nelson Mandela University ngemva kokwenzeka kwaso lesi sigameko, bathi-ke abasafune lutho elinokwenza nale resident-ke, bafuna ivaliwe resident-ke, iqhuqe wonke amalungelo ukuthi-ke iqhubeke-ke isebenze-ke, ukuthi-ke ihlale abafundi. Kanti inyuvesi ekhasini layo la ku-Facebook isikhiphile-ke statement lapho khona-ke icebisa ukuthi-ke impela isizwile ngey'nsolo-ke ekuthiwa zikhona-ke lapho khona-ke umfundi-ke ukusolakala ukuthi-ke yena ubulewe ngokugayiswa-ke ngemoto-ke. Yaphinde yaveza nenyuvesi ukuthi-ke icala-ke likhona laphana-ke police station yakhona lapha eWumudu police station-ke, lapho-ke khona kuphenywa-ke khona-ke icala-ke lokubulala-ke elihlanganisa-ke khona-ke bona-ke labasolwa-ke ababili-ke. Iphinde yasho-ke ne-university statementeni esikhiphile ukuthi-ke nayo izokwenza olwayo uphenyo mayelana nalolu udaba.